tlangele, a hi n'wi tlangele, a hi n'wi tlangeleni Yesu, a hi n'wi tlangeleni Yesu, a hi n'wi tlangeleni Yesu, a hi n'wi tlangeleni, a hi n'wi tlangeleni Yesu, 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 a hi n'wi tlangeleni. I say rejoice, I say rejoice, I say rejoice in the Lord, I say rejoice, I say rejoice, I say rejoice, I say rejoice in the Lord, I say rejoice. A khensa ta ringesa hi matimba ku mi hleketelela kumbe va hisa hi famba hi sungula ntirho ni vatirho and scripture reading hi Reverend MJ Chava. A hi khongeleni eka wena Xikwembu Tatana, Tata wa Hosi yena Yesu Kreste. Hi rhandza ku khensa loko u kote ku hi fikisa kwala eswirhapeni endhawini ya lava va timiyeleleke hi fika kona namuntlha. Hi pfuni Papa, ntirho lowu hi lava ku wu sungula kwala ku hi wu tirha kahle hinkwerhu ka hina, timbilu ta hina ti tsakile. Vulavula na vutomi bya hina hi rito ra wena, hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Lava ku ya hi ya kuma rito ra Xikwembu leri ri taka ri ta hi hlanganisa haleni eka xikongomelo xa siku ra namuntlha, tanihiloko mi karhi mi swi vona leswi nga kwala emahlweni ka hina swi nga endliwa. Hi pfumela ku ha swi tiva ku hi hlanganele yini namuntlha. Hi ya kuma rito ra Xikwembu eka buku ya Joshua chapter 4, ta hlaya ndzimana leyitsongo ya 20 ya yima eka 24. Joshua chapter 4 verse 20 ya yima eka 24. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi: Laha Giligala Joshua u fikile a yimisa maribye lawa Vaisrayele va ma tekeke enambyeni wa Jordani, kutani a byela Vaisrayele a ku: Eminkarhini leyi taka, loko vatukulu va n'wina va vutisa vatata wa vona va ku, maribye lawa ma yimiseriwe yini xana? Mi ta hlamusela vatukulu va n'wina leswaku n'wina Vaisrayele mi tsemekanyile nambu wa Jordani hilaha ku omeke, ni leswaku Hosi Xikwembu xa n'wina xi phyisile mati ya nambu wa Jordani mi kondza mi khupuka, ku fana ni leswi xi swi endleke elwandle ro Tshwuka leri xi hi phyiseleke rona hi kondza hi tsemakanya. Hikokwalaho vanhu va misava hinkwavo va ta swi tiva leswaku Hosi Xikwembu xi na matimba lamakulu, kutani va ta xixima Hosi Xikwembu xa n'wina hilaha ku nga heriki. Amen. Se namuntlha, tanihiloko hi ta hi kwala ka ku va hi ta pfula xitsundzuxo lexi xi nga kona lawa, leswi a swi sungula ku va swi endliwa eka ndyangu lowa ka Mathavela, swi endliwa swi karhi swi suka kwele endzhaku, tanihiloko laha hi kha hi hlaya kona ku ri Joshua u fikile a yimisa maribye lawa a va ma tekile eJordani ya ku ringana 12, kutani a byela Vaisrayele a ku: eminkarhini leyi taka, loko vatukulu va n'wina va vutisa vatata wa vona va ku, maribye lawa ma yimiseriwe yini xana? Mi ta va na nhlamulo. Na kwala loko vatukulu va papa va vutisa ku se ribye leri yimeli yini, leswi swa yini sweswi ngo yima swi ku tanitani, mi ta va mi ri na nhlamulo. A mi nga mbambeli, a mi nga ti scratch na nhloko. Na n'wina vana va kona mi ta va mi swi kha mi swi tiva, na n'wina maxaka, maribye lawa ma yimiseriwe yini. Lani a ma yimiseriwa timhaka ta ku va ta tiva ku vatukulu va n'wina leswaku Vaisrayele va tsemakanyile nambu wa Jordan laha ku omeke, Xikwembu xi karhi xi famba na vona, xi tshwisile mati ya nambu wa Jordan va khupuka. Hi laha ku nga oma ku fana na leswi a xi swi endlini eka lwandle ro tshuka, se na kwala xi swi endlini a Jordani. Se sweswi hi nga tihlamala van'wana ku Amos, laha ku na nambu, la a ku na lwandle. Lwandle a ri ri kona, lwandle leri nga humelela lembe leri nga hela. Nambu a wu ri kona wa Jordani wa lembe leri nga hela. Sweswi wu phyile, sweswi wu nga tshwa, hi kota ku va hi teka maribye le ndzeni ka nambu lowani, hi ta veka kona la tlhelo la, hi ta tsundzuka ku ri hi ze hi hlangana na xiyimo xo tika, hi ze hi taleriwa nambu, hi nga ha swi tivi hi ta swi endlisa ku yini, kambe lowa matimba hinkwawo a nghenelela, a endla leswaku ri timbilu ti bohla. That's why namuntlha hi ta pfula xitsundzuxo lexi ximfumo, hi tsundzuka laha mhani wa hina va nga tlela kona, laha sesi wa hina kumbe makwenu, hi ndlela yaliya hi swi nga swi vurisaka xiswona, va nga etlela kona, hi va tsundzuka. Vana lava nga tiviki nchumu nga ta sava va velekiwa va ta kombiwa ku ri laha a nga tlela kona, va kota ku swi tiva ku ri a mi lo dakeni, kambe mi huma kun'wanyani. Laha mi humaka kona ma swi kota ku komba history ya kona ku yi fambisa ku yini. Ni tsakisa hi marito lama va nge hikokwalaho vanhu va misava hinkwavo va ta swi tiva leswaku hosi Xikwembu xi kulu, kutani va ta xi xixima hi laha ku nga heriki. Na hina sweswiwani hi sungula ku hina hi nga swi tekeli enhlokweni swa maribye lamawani. Van'wana va na swivutiso, va na ti-question, va ku a swi fanelanga na hinkwaswo, swi ya ku mi twisisa ku fika kwihi. Mara laha hi nga hlaya kona ri vula kahle rito ra Xikwembu, a ri vulavuli hi ribye ra xivuriso, ni ko va ribye ra straight. Ribye xi lexiwani, loko va famba va ta swi tiva ku ri va tele lani kokwana wa hina na hinkwaswo. Hi ta va komba, va swi tiva ku hawa mi ri mi na mhani na hinkwaswo, va helele ku hina hi tiva lava va nga kona. Se mi ta va komba, va swi tiva. Se lawani ni lava ku siya marito lamawani, loko se va ta va pfurini, va swi vona na hinkwaswo ku a hi kona ko vanhu loko se va twa va ri na ti-problems, e nambu wu la ku tala, ni wa pfa wu tala nambu, i ku ta fika u rilela kwala, tshama kwala, hi ku rhwala mabadi hinkwawo ya laha a mi nga ma kumi ka mhani wa n'wina, mi ta ma kuma ka lava va nga ka jarata reri. A hinkwavo lava va nga vanene. Loko mi ta laha ve ri mo hi pfuka musa halani na Xikwembu xi nge hi soli, mo hi ya hi ya titwisa, va ta nghena va tshama ka n'wina, mi ta tshendzeleka kusuka kwala. N'wina mi nga tshembeki, endlani mi ta swi vona, mi ta ma tsundzuka marito ya mina, ene mi nge heti mi ta ni byela ku a wu nga hembi, ku swi ta se swi endlekile. Se a hi ti hi ta phahla kona lawani, a hi ti hi ta fika hi vulavula, a hi koko khoma loto la mi ku leswi a va ri number mani a ka mhana vona na papa vona ni tata, ni ta rilela nambara yo karhi yo ni ta khoma kona, a swi endleki. E loko mi lava ku khoma loto, mi byela n'winyi wa n'wina ku nga Xikwembu, xi ta mi endlela hinkwaswo. Se lani lexi xi endlaka, ho ta hi ta basisa, hi hlakulela, hi basisa ku rhetela ku va kahle na hinkwaswo, mi teka na tifoto, mi swi kota mi ti tlhelela, mi khensa hosi, sweswo swa pfumeleriwa. Leswo loko se mi boha xivundza mi ta rilela kona, hayi, ma khomela le ndzhaku, hi le ka short wave, hambanani na swona. Ene mi nga tshuki mi yingisela na un'we nga ta mi byela swilo sweswo. Xikwembu xi ri loko ku endliwa swilo leswiwani, misava hinkwayo yi ta ni xixima. Hi ndlela leyi hi xixima Xikwembu, vanhu hinkwavo va misava se swi va swi tiva ku ri Xikwembu xi kahle, ne ka ndyangu wa ka Mathavele xi kahle, ne ka ndyangu wa ka hina, ne ka n'wina xi ta tshama xi ri kahle hi laha ku nga heriki. Amen. Se hi wona marito lama na ta vula wona ya ku va ku ta pfuriwa xitsundzuxo lexiwani, ku yiwa emahlweni na vutomi. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. A ni tivi loko ku tsale vanhu lava nga ta va kona, lava nga ta va pfuna. Ndzi pfula ku ntirho ni ta wu wisa ka mufambisi ka mahlweni. Tirhisa vito ra Xikwembu ra ku pfula ribye mi swi twimbeteni hi lutho, mi nga vutisa hina swa tinambara ta nyika ti tiva. So sweswi hi lava kombela lava va hi pfunelaku tombstone, ku nga Angulo and Tshawo, va a va ti xikan'we na lo a nga ta namba ri hlaya ribye i andzisa xin'wana xo koma loko kha xi va axara le. Siyakubonga, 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 siyakubonga ensukwini zonke. Siyakubonga, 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 siyakubonga ensukwini zonke. Ensukwini. Ensukwini zami zokuphila, ensukwini zami zokuphila, ensukwini zami zokuphila, siyakubonga ensukwini zokuphila, imasiku hinkwawo, imasiku hinkwawo, imasiku hinkwawo, imasiku hinkwawo, imasiku hinkwawo, imasiku hinkwawo, imasiku ya ku hanya ka hina, imasiku ya ku hanya ka hina, imasiku hinkwawo, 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 imasiku hinkwawo. Manana Mathavela Mphephu va velekiwile hi lembe ra 1952 hi ti 2 ta siku ra 12. Va hundza emisaveni hi siku ra lembe ra 2022 hi n'hweti ya vu-9 hi ti 20. Va vekiwa hi lembe ra 2022 hi n'hweti ya vu-9 hi ti 25. Joshua 24 verse 15. As for me and my house, we will serve the Lord. You were a devoted wife, mother, grandma, sister, and aunt. We will always treasure your memories. Rest in perfect peace. Ni tsakise ka xilungu flow. Wa famba. Okay, sweswiwani ya aka ku veka swiluva Nkhaviso, Toto, Tumi, Joey, Enento na Vungu. Ko pfumalanyana na xikulungwana i siku ro tsaka ro rila leriwani ka swisiweni va ka hina. Va mi ceka mi ngo nkulungwana. Ya a hi va axareni hi risimu ro koma lava ni nga va hlaya va veka swiluva. Mina na ndyangu wa mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Mina na ndyangu wa mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, hi xikhongelo. Hina hi ta tihanyela, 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 hi xikhongelo. Mina na vana va mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Mina na vana va mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Hina hi ta tihanyela, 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 hi ta tihanyela hi xikhongelo. Hina hi ta tihanyela, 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 hi ta tihanyela hi xikhongelo. Mina na vana va mina hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, hi ta tihanyela hi xikhongelo. Mata ri le ku biweni risimu leri. Mani van'wana nga ku practice hi la mi va ringeteni ka n'wi twa hi ka n'wi minete mi twa hi la. Mina na ndyangu wa mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Mina na ndyangu wa mina hi ta tihanyela hi xikhongelo. Hina hi ta tihanyela, hi ta tihanyela, Sweswi hi kombela leri nga ta heleketa lava hi nyikaka ti-announcements kusuka kwalano ni hambi ni nga ha vulavuli hi ta tlhelela kaya aka xiyenge xa C lava nga ta hi pfalela i Reverend MW Khosa endzhaku ka switiviso. Leswi vumbeke.